Sentru Nasionál Chega realiza enkontru regulár ho parseiru estratéjiku sira. Enkontru regulár ho parseiru estratéjiku sira-ne'e hala'o iha salaun Sentru Nasionál Chega, antigu Komarka Balide, Dili, kinta-feira, loron 27 fulan Outubru tinan 2022. Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Fernandes, hateten, CNC kada tinan regularmente realiza kada fulan neen, hodi atualiza progresu servisu ho nia parseiru sira. Iha eventu ne'e, rona mós parseiru sira hato'o sira-nia rekomendasaun kona-ba servisu hamutuk ba tinan oin. Regulár CNC nian, ita halo kada fulan neen-neen. Iha primeiru semestre ita halo, para depois ita bele atualiza progresu servisu ne'ebé mak Sentru Chega halo hamutuk ho parseiru sira. Hanesan ohin imi akompaña aprezentasaun, parseiru sira ne'ebé mak ohin mai ne'e, parseiru sira ne'ebé mak iha parseria halo kooperasaun ho CNC, iha atividade oioin de'it, hodi implementa rekomendasaun sira. Entaun, kada fulan neen-neen, ida-ne'e ba dala rua, ida semestre primeiru nian, fulan neen primeiru nian, ita halo iha fulan Maiu. Primeiru atu atualiza servisu hamutuk ne'ebé maka halo ona durante ne'e, nia la'o to'o iha ne'ebé, dezafiu mak saida, ou karik mós iha mós rekomendasaun seluk ne'ebé mak bele halo hamutuk. Hanesan ohin tanba iha ikus nian, ba tinan ida-ne'e nian, maioria parseiru sira hato'o rekomendasaun sira ba servisu hamutuk ba tinan oin nian, tanba ohin ita mós halo aprezentasaun orsamentu ba tinan oin nian. So, ne'e programa regulár, oinsá mak ita mantein relasaun di'ak ho parseiru sira, para depois iha servisu oin ne'e bele servisu di'ak. Diretór ne'e mós dehan durante ne'e CNC la halo programa preparasaun mesak, maibé halo hamutuk ho parseiru sira iha liña ministeriais no organizasaun sosiedade sivíl. Programa reparasaun ne'ebé mak hala'o husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun ho naran Pagamentu Tortuál. Pagamentu Tortuál ne'e parseria ne'ebé mak Sentru Nasionál Chega, CNC, halo ho Ministériu Solidariedade Sosiál Inkluzaun, MSSI, ne'ebé kada tinan MSSI aloka orsamentu ho montante dolar amerikanu 80.000. Bazeia ba lista sobrevivente sira-ne'e, CNC haruka ba MSSI hodi halo pagamentu. Programa reparasaun durante ne'e iha CNC la halo mesak. Primeiru, maioria husi programa reparasaun ne'e halo hamutuk ho parseiru sira. Parseiru sira iha liña ministeriais, no mós iha organizasaun sosiedade sivíl. Por ezemplu, programa reparasaun ida ne'ebé mak ita halo ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, ne'e ita bolu pagamentu pontuál. Pagamentu pontuál ne'e parseria ida ne'ebé mak CNC halo ho MSSI, osan MSSI mak tau. Kada tinan MSSI tau kuaze 80.000 iha sira-nia orsamentu. I lista sobrevivente sira-ne'e, CNC mak haruka ba, orsida MSSI mak halo selu pagamentu ba sira. Ne'e reparasaun em forma finanseiru, fó apoiu diretamente osan ba sobrevivente sira. So, tinan ida entre 150 to'o 160 pessoas mak hetan osan. Dala ida de'it, iha tinan oin fali ema. Partisipa iha enkontru ne'e Diretór Konsellu de Imprensa, Diretór HAK, Xefe Operasionál G7+, reprezentante dosente UNITAL no partisipante sira seluk. Reportajen Marciana Amaral, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.